Yn y fideo yma, nawn ni ystyried sut i luosi unrhyw ddegolyn hefo rhif cyfan neu cyfanrif sydd yn llai na 10. Ystyriwch yn gyntaf y swm yma, 74.693 lluosi fy 7. I osod hwn allan, mae angen sgwennu y 74.693. Wedyn ar y llinell nesaf, yn deud fod ni'n lluosi a roed y 7 dyn ni'n lluosi efo o dan y rhif olaf. Pa rôl i'n ella wedyn i wneud y swm? A dyn ni'n cychwyn o'r ddef yn hyn, drwy'n gwneud symud lluosi. Felly gyntaf, dwi'n cychwyn efo 3 lluosi 7, sydd yn 21, cario'r 2 ymlaen, sgwennu'r 1 yn fawr. Wedyn y swm nesaf ydy 9 lluosi 7, sydd yn 63, adio'r 2 fan hyn, 63 adio 2 yn 65. Yna, y swm nesaf ydy 6 lluosi 7, sydd yn 42, adio'r 6 fan hyn, 42 adio 6 yn 48. Nawr rwan, dyn ni wedi cyrraedd y pwynt degol ar ôl 3 digid, felly mae angen rhoi pwynt degol yn yr ateb hefyd. Wedyn, y swm nesaf wedi 4 lluosi 7, sydd yn 28, 28 adio'r 4 fan hyn yn 32. A golaf, dwi angen gwneud 7 lluosi 7, sydd yn 49, adio'r 3 fan hyn 52, felly'r ateb i'r swm gyntaf ydy 522.851. Enghraifft arall y fan hyn, tro hyn dwi eisiau gwneud dim pwynt dim 368 a dwi eisiau lluosi efo 9. Llinell llwbl i ddangos yr atab, a cychwyn tro hyn hefo 8 lluosi fy 9 yn fan hyn. Mae 8 lluosi 9 yn 72, felly cario'r 7 ymlaen, sgwennu'r 2 yn fawr. Ail swm 6 lluosi 9, mae hynna'n 54, 54 adio 7 yn 61. Yna 3 lluosi 9, mae hynna'n 27, 27 adio 6 yn 33. Wedyn dim lluosi 9, wel mae dim lluosi 9 yn dim byd, 0. Ond wedyn os dwi'n adio 3 at y 0, dwi yn 3. A wedyn i orffan, wel mae gen i pwynt degol, rhaid fi hwnna fel. I orffan, dim lluosi 9, mae hynna'n dim byd, felly'r ateb i'r ail swm, dim pwynt 3312. Nawr i orffen y fideo, dyma chi ychydig o ymarferion i chi ceisio. Estynwch ddarn o bapur allan, rowch y gynnig ar y hein, ac yna tybed os ydych chi'n cytuno hefo'r atebion cywir sydd wedi ymddangos ar y sgrin erbyn wan. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.